Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it, ha'u maluk doben timoroan sira iha rai-liur, liuliu imi sira ne'ebé mak terus susar karik, buka moris iha rai-liur la fasil ba imi. Imi-nia dokumentus, imi-nia ezisténsia, imi-nia buka servisu todan. I ksolok Na'i nian ba imi. Korajen. I ksolok Na'i nian mós ba maluk timoroan sira iha rai Timor Lorosa'e. Imi sira ne'ebé mak moras terus iha kadeia, ospitál, marjinalizadu, izoladu, kiak mukit, tanba ema la ta'uk matan iha kadeias. Ksolok Na'i, no ksolok Na'i nian ne'ebé mak nakonu domin ba imi hotu. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin, Lia Maksoin, Na'i Maksoin nian, ho Jezuita sira. Ita tama ona ba domingu ba dala 21, tempu komún nian, tempu baibain nian. Iha dia 21 de agosto 2022. Evanjellu foti nafatin São Lucas, tuir nune'e. Iha tempu ne'ebá, Jesus liuhusi sidade no knua sira hodi hanorin. Nia tuir dalan ba Jerusalém, ema ida husu ba nia: Na'i, ema uitoan de'it mak hetan rahun-di'ak? Jesus dehan ba sira hotu: Imi sei haka'as an atu tama husi odamatan kloot. Ha'u dehan loos ba imi, katak ema barak hakarak tama, maibé labele. Uma-na'in bele hamriik ba taka tiha odamatan. Imi sei baku odamatan husi liur, dehan: Na'i, loke odamatan mai ami. Maibé Na'i sei hatán ba nia: Ha'u la hatene imi ne'ebé loos. Iha oras ne'e imi sei dehan: Ami han hemu ho ita, ita hanorin iha ami uma oin. Maibé Na'i sei hatán: Ha'u la hatene imi mai husi ne'ebé. Imi sai tiha husi ha'u oin, imi ne'ebé la tuir justisa. Iha ne'ebá sei run nehan, wainhira imi haree Abraão, Isaac, Jacó no profeta sira hotu iha Maromak nia reinu. Maibé imi fali hela iha liur. Ema husi lorosa'e no loromonu, husi rai no loro, sei mai tuur hodi han iha Maromak nia reinu. Ema ikus liu sei uluk fali, ema uluk liu sei ikus fali. Maun-alin, inan-feton doben sira iha Na'i Jesus. Lia Maksoin. Maluk sira, Jesus dezafia nafatin ita. Maibé wainhira Jesus dezafia ita, nia bolu ita atu tun ba profundidade ida, atu hametin liután ita-nia fiar ba nia, fiar nia liafuan sira ne'ebé mak fó moris. Jesus nia liafuan dezafia, maibé Jesus nia liafuan mós fó moris. Iha ne'e Jesus ko'alia kona-ba realidade moris ita ema nian, ne'ebé mak sempre buka atu lolo liman ba malu, liuliu iha prátika moris justisa nian. Jesus dehan hanesan ne'e: Imi sai tiha husi ha'u oin, imi ne'ebé la tuir justisa. Maluk sira, ita halo took ezame konsiénsia oan ida. Karik ita la tuir justisa. Karik ita-nia moris loroloron ne'e falta justisa. Se ita iha pembantu ruma, ema ruma servisu ita iha ita-nia uma, ita iha bawahan, ita sai hanesan líder ki'ikoan ruma, tantu iha sosiedade, tantu iha família, tantu iha departamentu, tantu iha ministériu. Ita pratika duni justisa ne'e ka lae? Ou ita preokupa liu ba ita-nia an rasik? Ita buka liu ba interese ita-nia an rasik? Jesus ko'alia kona-ba uma-na'in, ita dere odamatan. Se ita halo duni buat loos, buat di'ak, lalehan ne'e odamatan sei nakloke ba ita. Tanba Maromak hatene saida mak ita halo. Se ita la halo buat loos nakonu valór justisa, pode ser lalehan ne'e odamatan sei taka ba ita. Ne'e la'ós katak Maromak lakohi simu ita. La'ós katak Maromak lakohi lori odamatan ba ita. Ita rasik mak taka duni odamatan ba Maromak. Ita rasik mak taka duni odamatan fuan nian, odamatan domin nian ba Na'i Maromak, liuhusi la fó domin, la pratika domin, la fó atensaun, la fó tulun ba ita-nia maun-alin sira ne'ebé mak ita moris hamutuk ba iha mundu ida-ne'e, hodi pratika injustisa. Ohin loron mundu ida be nakonu ho buat bastante sabraut, dala barak taka tiha ita-nia matan justisa ne'e nian. Sin, ema barak de'it ita kiak, kiak nafatin, maibé ema riku, ema barak mós aproveita, sai pessoas aproveitante, atu riku iha povu nia terus nia leten. Ema balu halerik tanis ba iha parte seluk, ita ema balu riku hela. Balu riku tanba ikus liu kosar-been. Ita labele dun, ita labele ezajera. Realidade dehan nune'e, balu servisu duni mate an didi'ak. Servisu duni ho kompromisu, ho konsisténsia, ho laran, ho moris, ho fuan, ho klamar tomak. E sira soe duni atu hetan buat ne'ebé mak sira hetan. Sira pratika duni valór justisa. Mas, de facto, na realidade, ita-nia rai Timor, barak buat ida pratika justisa, ita tenke husu grasa estraordináriu husi Na'i Maromak atu ita bele pratika duni. Tanba ita haree ba ita-nia sosiedade, ita-nia sidade Dili laran. Ita-nia labarik barak sei la bá eskola, la hetan formasaun, la hetan edukasaun di'ak. Ema barak sei moris iha uma aat. Iha foho sira ema barak sei terus. Ita-nia konsiénsia tenke nakloke ba realidade sira hanesan ne'e. Jesus dehan tan iha nia última palavra evanjellu ida ohin dehan hanesan ne'e: Ema ikus liu sei uluk fali, ema uluk liu sei ikus fali. Katak ita bele dehan ita-nia, kuidadu ha'u-nia atitude. Se ha'u la pratika justisa, karik iha festa boboot, iha serimónia boboot, iha selebrasaun boboot, ita nakratak hotu iha oin. Ita aprezenta iha oin tanba ita-nia pozisaun, tanba ita-nia priviléjiu sira, tanba ita-nia naran, tanba ita-nia funsaun, tanba ita-nia fama. Bom, ita la hatene katak ita bele bá iha oin ne'ebá, maibé se ita la pratika justisa, Jesus nia liafuan mak ne'e dehan katak ema ikus sei uluk fali, ema uluk sei ikus fali. Sira be terus kiak mukit be sira-nia oin nunka marka prezensa serimónia boboot. Karik iha tempu rohan-laek nian, tempu eternidade nian, sira mak sei bá uluk fali ita sira ne'ebé mak sempre marka prezensa hela de'it iha fatin moos sira, iha fatin selebrasaun nian sira, iha fatin sira ne'ebé maka ita sempre hatudu oin. Ita husu grasa, maun-alin sira. Ne'e hanesan Jesus dezafia ita, ita halo ezame konsiénsia, ha'u-nia dispozisaun klamar ne'e oinsá, ha'u-nia dispozisaun, ha'u-nia an rasik oinsá. Relasiona ho asuntu pratika justisa. Ha'u ema pesoa ida ne'ebé justa duni ka lae? Se ha'u la justa duni, tanbasá? Entaun, dezeju ba imi um domingo de boa reflexão. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.